Tá fí an seata mar go rochar obair a heaglíonn deanú ón leoran forbairt gairm leanúna a bhaine leis an achlíniú a bhí deantas a fí an dearna. Haig an leoran seo áil in san náid céanna an bhfuirtú na fí an seo. Má haon tú síos go dtí coideamh trí agus mór cuididir go dtí heaglíonn deanú na si buinteosa de san ord achlíniú. A gur choirí ar taisce bhar a ceathar ná an copan, Thocalainn a dhéad na cearcail a líonú suas a buinteosa as an ord achlíniú a bhí a gcinn sa fí an dearna. Ag bogú síos an sin go dtí taisce bhar a chuig heaglíonn ortográfa siomplé de gá prosma a na hí molaicheanna agus heaglíonn an ord achlíniú a úsáid leis an minsáil seo a dhéanú. Agus an sin minsáil trí hósa a dhéanú as sin ar tinkercead. Seo is gá taisce a dhéanú níos fusa le eolas faoi an ord achlíniú.